Ti sploh znaš angliško? Valjda da znam, ko je s tobom? A znaš? Daj pa povej nekaj. Ajde, povej nekaj po angliški. Kaj nam zdaj valjda tle kar brez veze po angliški govoril? Lej, če znaš po angliški, pa ti ne bi smel biti problem. Povej nekaj, no? What you can. Znaš kaj? Valjda da znam, ko je ti kurac. Ja, no daj pa povej, no. What you can, all right. What you can, all right. Ne, what you can, all right. Kaj pa to pomeni? V slengu, kaj zdaj? What you can, all right? Kaj zdaj? Ja, točno to. What you can, all right. Kaj zdaj? To oni tako neki med sabo pičijo v slengu, razumeš? What you can, all right. Štekaš? What you can, all right. What you can, all right. Oh, what you can, all right. What you can, all right.